Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Jessa at tagatagudin Ilocos Sur. Ngam sakbay na papagayam, maminsan pa yung income iya pilakada kayo. Asaan nyo kumaasup-suportaran dagiti channel nga agre-re-upload iti programa tayo at dagiti tugot iti danati biag. Agsipod ta agmay salaang ti legit a YouTube channel tayo kakabsat. Kidawan mi nga rod nga i-like, i-follow, kan i-share yu ti Ferds Caballero Facebook page. Kastamutan nga ag-subscribe kayo iti Ferds Caballero YouTube channel. Tapno agtultuloy nga updated kayo kadagiti baro nga uploads tayo. Happy listening kada Fe Lorenzana Bangkuyo, Ricardo Bangkuyo, ken ti sibubukal a Bangkuyo family dita Barangay Gaset, Nagilian, La Union. Special pay akablaaw ken ni pagayam a Juni Jonyo ti Kabarwan, Urdaneta City, akanayon adumdumngeg iti daytoy a programa from Edgar Jonyo. Happy birthday kani mamangko Bergie Bascos from Commodore Sarceda and Alfie Rivera. Makablaawan Datotong Larry, Idol, Edward, Boyet, Inyong, Menmen, Alexis, B1, Marvin, Anthony, Kastamat da Ilyong Pogi, Alger, Spider-Man, Peter, Calbo,
Jr. from Jerry Garcia, ti La Union. Pakarit kan Balicha family from Kian, Balicha. Happy 15th birthday to John J. Orpilia from Lucita. Amin nga agdadait at agatabok Kalinga from Lusingan, Ruth. Tolosa family ti Mansante Magsingal, Ilocos Sur from Lin Tolosa ti Hong Kong. Reyes kan Jose family ti Pilar Abra from Christopher Reyes. Dufredo Cortel Peralta Garcia, Kakalda Daria Cabingas kan Kitoriano family ti Talab kan Mapisi Nagbukal, Ilocos Sur from Sunny Cortel. Makablaawan pa ni Joy Castro ti Penang, Malaysia from Christy. Auntie Gina Henora ti Pinukpok, Kalinga from Gemma ti Riyadh, Saudi Arabia. Banyaga family ti Solano, Nueva Vizcaya kan dagiti padak nga OFW ditoy Muscat, Oman from Lailani, Maragay. Elsa Espirito kan Marisa Matalang ti Amulong, Cagayan from Kia, Gawain. Shout out kada nati Agustin, Hilary, Benny Marapacon, El Queja, Manuel Angeles kan Lolita Maganay. Regine Faye, Roderick Eshra Liwliwa kan amin at taga-Alcala, Cagayan from Zephanie Kasay. Ana Flor Dizon Mendegorin ti Cyprus. Hannah May Kigel, Kian Tabukol, Judy Ann Dizon, Rose Ann Nilo, Rostom Simeon from Amado, Mendegorin. Shout out pa kada Rodi Bakay, Wendy ti Taiwan, Rosalinda Bakay ti Dubai from Mylene Bakay. Susan Ronquillo, Miss Angel, Imelda Velasquez, Mary Joy, Kastamat Leonora Bautista, Nida Niveras, Emily Salutan, ken Maymay Hernandez. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Jessa. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bugbukal iti Ferds Caballero YouTube channel, kastamot ten dagiti dumdumngeg. Sapay kuma ta nakaradkad tayo amin apada-pada adanunan to'y surat ko. Adamat padas ko kayat ko apaikan biag manang, kat sapay kuma tamapili mat ama idrama dito'y programa yo. Ilingad naklaangan manang itinagan a Jessa at tagatagudin Ilocos Sur. Talo kami nga agkakabsat, ngam addan pamilya dagiti inauna akakabsat ko. Siyak ti buridak manang, iso asyak tinabati iti balay mi kadatatang kananang ko. Siyak meten ti agserserbi a breadwinner, tabaket ken lakay daket nga rudan. Rugyak man nga rud manang, ti agsalaysay. Nanang, rabiin, ngam apay nga wan pa'y ni tatang? Ay, adapay nga taa iti balay ti kumpare na. Isumot ti pakada na itaya papanan na kanaw. Ngam rabiin, amano na panmanan nakiinom. Maiparit kan kwa na dayta. Ay, natangkan mo ti ulo ti amam. Awan sakit ko kung kunana mo't. Anya nga awan, saan ko man ana ospital ide na awan sakit na? Kan nagsipot ti dalan na nga agawid. Api ang nagpakarabi manon. Api nga minadipay lang nagawid adagos. Bayab ta agawid tumutlaang. Di mo pagdanagan ti amam, tamo na ti agawid, uray kasano ti bartek na. Amok day tananang, ngam nakaamamak no kanayon amarabyan nga agawid. Agmalmalom lang arudan nga awan, marabyan pa'y nga agawid. Nalakit din, ingkan aginan at asyakon ti manguray kun kuana. Madamdamalaang adan tunday jay. Ay, sige nga rod nanang, tamasapak pa intun bigat. Aduman nga minan ti trabaho anas kan alapasek. Panawan kayo nga rodon dito'y salas, nanang.
Babit laeng, umayon. Nay, ada ka mo't gaya man lakay. Anay ko, nay, apay ngagtumpa ka ngay. Kasano ka't nagbayag ka mangilukat tiritaw? Kasano na kaya na pastra ka na? Nakaredapak ngamin dita sofata, inururay ka. Makita Ororayan, nagmagayam nga mapay nga ron ang nagbayag sa muli no katantirita. Tungpan ka man ang makita na. Lakit din umunod kan. Di ka umariwawa dito, kababain ka na giti ka araw. Alam, agusi ka dita dalan ko tam maulawak. Maulawak at talaga. Kasano, kat pinalalwang man ang tinaginom itinasanger. Ano kung mati, bebe ang ama. Kadyak madaw-dawatan kan katipagin ilong ko. Kagita sa natin makanta mabisfirak. Mga anak pa sakbay ngayon nakmaturog. Nanang, jak mo na puutan na si Mangpot ni Tatang Idirabi eh. Anya nga oras aya si Mangpot. Dalaman tirabi anak ko. Iso adi mo na puutan. Ne, apin ay taping-pingyo. Naglabasit mat. Daytoy. Ay, awan daytoy anak ko. Agpudno kayo man nanang. Kinabil na kayo ka din ni Tatang? Ne, saan anak ko? Di kayo naglibak. Amuklatan a kinabil na kayo manan. Sigurado na bartak manan asim mangpet. Ay, bayamon anak ko. Di na patag kat nakaawid. Ngam nagmaditikas din nga aramid na. Naglayngag kabil nang runa no nakainom. Apoy ayakas din ni Tatang nanang. Manipod na ikat iti pagtrab-trabahuan na. Kasjay na matun anak ko. Kasano adida ikatan nanang. Madamang agtrab-trabaho dagiti kakadwa na karpintero. Adamot ijay anak kailad gaputan na hangover. Sikala ko man timang paspasin siya anak ko. Nakababain nga rudon. Sikan timang bibiyag ka na kami. Manipod sa adan ang nagtrabaho ni Tatang mo. Okay lang, dayjay nanang. Basta di na kayo kumakabkabilan. Nang runa no kasjay ang nakainom. Jessa, bigbigat yung kasta tilangam. Mulmulang lang ang matlatan dagiti trabaho dito table mo, Ay, jak nga rin makakonsentrate. Marurudak namin kani Tatang ko. Apay aya, anya man ti kababalaghan nga naramid ni Pudram. Kat kasi ti sigod Nagbartak manan, kat ni nanang manan ti pagdiskitaran na no nakainom. Hi, friend. Apay nga minakasjay di ma'am. Di ka tagtal na kumalatan di balayo. Total, awan mo ti ubrana, tas ikamat amin. Jak man amo, masya na karod ka ni nanang. Sapay jak mo't nga rod maranaan no kas di kabilan na. Takasaritak ko may tinalapat. Kat, ipakita na nga rod ka. Natural asaan taam mo na nga ungtam. Ay, kaano nga taayang agbaliw ni Tatang? Lakayon, ngamkas jay paylaang ti kababalin na.
Gaputa siyak ti adda iti puder dagiti dadakkel ko manang Emmy, siyak nga rod ti responsable kadakwada, nang runa ket pamilyadon dagiti kakabsat ko, ken awan da pa yen iti lugar mi. Manipod na ikat iti trabaho ti amak, day talatan agin inom ti araramiden na, nga uray amuna met asaan ko maamabalin para iti salunat na. Tidakes manang, kabilan na pa'y ninanang ko no adda di na magustuhan. Paglibakan mo ti inak ti araramiden ken kuana ni tatang, no kasjay apag saludsudak. Gapo iti sitwasyon ti pamilyami, kaya rigan na anapabut nganak a makinobyo, wenno makiasawa manang, taamkek nga amangan no makatumpungak iti kas iti amak. Kinapudno naman ang adumet ti agduyos kanyak, ngem awan apulos iti panunot ko ti makirelasyon. Hoy, friend, katabaro akaopsinaan tayo. Ay na, nagtaar si ka. Oh, kaano pa'y? Diyak pa'y mo't nakita. Iso ti kasukat ti nagresign, nakadwa tayo dito eh. Makitam to rumor iti office ni sir. Sika talaga, naesem ka iti nataer. Iti gwapo. Of course! Saan na para kanyak dayjay ta amamat adan fafak at faithful akan kuana. Apay nga ro da kasla interesado ka iti baro a kaopisinaan tayo. Ay na friend, talaga nga interesado akan kuana para kang ka. Anya? Yes! Kasano kat angon matlangan ti boyfriend mo? Kasano makiasawa ka ngayon kasta? Yakla kaya ti makiasawa, friend. Uray makinubyo kumalaang. Kaapay mat? Kahit masawan, talaga nga awan ti interes mo kadagiti anak ni Adan? Katwan mat. Amangan no makatumpungak tupay iti kasken ni tatang ang naglaing lang arodan nga aginom, agkabil pa'y no masuron. Oh, gets gone. Isumat lagay makastag ka, friend. Ngam da ito'y kumati ka na yung nalaglagi pam Jessa. Saan nga agpapada dagiti lalaki? Sus, adula amin. Anya kita saan nga agpapadan? Nasingpat dala ang iti ununana, ngam inton agbayag kayon, agparangan ti pudno aburik da. Nakanegnegatibo kan tumat namin nga agpampanunot. Kasi nung arad amaam-amom, no di ka mat makirelasyon. Apay ayang amin, tamasikuran ka nga awan nobyo. Friend, narigat ti agmay-maysa. Saan na bumato dito rabaw ti daga dagiti parents mo? Kunada nga ruden, no man is an island. Ha? Alaman nga rod, friend. Ilawlawag mo man kanyak day nga imbagam. Huh? Anya ka ita, friend? Nga. Ultimo si ka, di mo maipalawag kanyak no anya ti kayat asawan ti imbagam. Ay na, kay-kayat ko langan ti agmay-maysa, ngam ti makiasawa iti agbalin ariribok ti biyag ko. Luisa, ayan mo aya. Iti planak man iti kapay. Luisa! Ay, mabitlaag. Adaak dito'y likod ti balay. Darasam No inayaban ka o masidag ka at hagaws.
Anya, Jay, ko na mamasapol mo, aya. Ay, no, masipat kan sa manang makita. Kunak, itimplahan nak iti kapek. Apay, tulong ka. Unay kan aya kanor, layat ka layat. Adak nga rod ijay likod nga agisalsalapay itili na baak. Apay, napatpatagkit din tan aramidam ngam ti pangibabaong nakkan ka. Hindi ka lang makaururay, mat. Mabit lang nga road ta itimplaan ka. Nagadwa pambar mo bakbakitan. Una yun, tikas ta adyaryo, tatang. Nay, ada ka magayam detalye sa anak. Kung naknulapan ka nagtrabaho. Day off ko ita. Iso anang nagkuamin nga imbagayo ka ni nanang. Aha, apa yan? Awan mati dakas nga imbagak iti inap. Ay, may amon anak ko. Mapan kun itimplaan iti kapin itatang mo. Saan nanang? Bayan nyo ani tatang ti agtimpla iti kapin na. Nabanlog kayo ang naglaba? Da kayo pa iti ibaon na? Apay, Jessa? Tubngaran na kaun? Tatang, saan kayo matabaldado? Tapno saan kayo ang makatimpla iti kapeyo? Adarudar aramido ni nanang. Maasyan kayo kumamot Sapay dyaryo manan ti kumabil? Talaga makaraman ka nakday tayo namno din na tungpalan ti bagbagak. Alan Luisa, mapan ka na Anya pa ila ti mulmulang lingam di tangay. Unay laki. Saan nanang? Na. Amo ka na bambanog kayo ang naglaba ka nagisalapay? Da kayo ti agtimpla iti kapeyo, tatang. Total, at da kayo la dita nakatugaw. Kankas iti nakunakon. Saan kayong matabaldado? Tapno pa iyawat yu amin ang masapulyo? Ay, buwisit kayo kay dingagi na. Hinak man lang makikapin iti balay di kumparek. Makadadal kayo, taldaw. Hi. Mabalin ka diti, makitable kan ka, Jess, ha? Ne, sikamat ka hayam, Glenn. Sige laan. Thank you. Agmay sakan samat ita. Ayan ni Nash. Absent. Madi ka no tirik nana. Isumot lagay majak nakita. Adi, awan nga rin ti kakuyong mga agawid intan malam. Wano, sukunan na ka ti boyfriend mo. Kabaalak ti agawid nga agmay-maysa. Kan awan boyfriend ko. Good. Ha? Apay good ako nam. Mabalin ka nga rin nga ito nga agawid. Awan mo't gayam ti agungat no makikuyog akan ka. Ay na, Glenn. Uray awan ti agungat. Diyak ka sa pulan ti kadwa nga agawid. Ha? Kanoan nyaman ti rantam iti kasta nga ibagbagam. Lipatom laangan. Anyamat din. Diyak pa ilan nag-araram. Basteda kadagusan? Wan, tapno saan ka amang namnama? Ha? Awan plano ka maki-boyfriend. Kan kang runaan na. Awan planok a maki-asawa. Period. Itaman pa nagawis ka amangan dito restaurant? Imbes ko mga agawid kan, friend? Kayat ko hamin ti agrelax. Diyak pa'y kayat ti agawid. Tama numasangpotak ni tatang Ana Bartek kat agsubang kami manen. Ay na, bye-bye amon dyan, ma'am. Di mo nikaskaso. Ay, gayam friend. Kinasarita nak ni Glenn. May papanitian niya. Kat may papanmanan kan ka, Apa niya minahaya di mo ikaskaso di tao kat nakasingsingpat mo. Ay na, awan panawan ko itikaskan kwa na adagulit. Kat agayat nga rodmat kan ka.
Imbagak matan nga awan mauray na kanyak. Basta timbaga na, nakasagana ka nung nga aguray. Uray forever. Amo na ka nung amin niya agbaliw kan tumutlaeng. Kan agbaliw mutlaeng ti pangnadang mo. Kat, aklonat, kasjay. No way! Huh? Saan to ang mapasamak dayta, friend? Nga uray na makitkitan ti kinaanos kan kinasingpat na kan ka? Kastala ti Jarna, tagar-aram pailaan. Ngam agbaliw tumutla dayta, uray putem. Jessa, my friend, ibagak manin. Saan nga agpapada dagiti lalaki? At talaga dyan na anos, nang runa no. Ay, ayatan na kaunay. Magaling ka din, Nash. Baliwan ta ti topic. Kaya't kung arod ti ag-relax, nga makapastress mo't dagita nga ibagbagam. Napingat nga agrayo kanyak ni Glenn akaopisina akmanang. Uray liklik-lik akon, agaramid latta iti wagas tapno maasit gannak. Ado timang babbabalaw kanyak iti kasdi atratok ka ni Glenn, ngam impalawag ko kadakwada, agayem laeng ti pangibilbilangak kenkwana. Gapo siguro taawan ti mauray na kanyak, simukon ni Glenn, ngam kinasaritanak ano mabalin kano, kat agbalin kami latan anasingad nga aggayam. Naragsakan ak iti dayta nga imbaga namanang. Iso manipod idin, nagbalin kami nga aggayam akas kaninash. Kanayon kami nga agkukuyog, nga ampulos adinan dinakdakamat ti maipapan itirik nana para kanyak. Nagtultuloy nga ron ti kasjay apan aggayam mi manang, aging gaadimtang ti pasamak, adyak pulos ni namnama. Nanang, anya tinapasamak. Apa niya intarayo dito ospital ni tatang? Kalaat at atong maitay di balay anak ko. Maulaw nga men, idi nakareeng. Kunak nuga pula ang itinapalalo abartek na idirabe iso akas di marikrik nana. Kayam, matatake matan. Kumusta ti kasasaan na? Critical ti amam anak ko. No di nabalasatan ti oras ngayong baga ti doktor. Amagan numapukaw tanti amam. Diyos ko, saan kumamata? Nagtangkan tumot ngamin ti ulo na. Amo na may parit kan kuha na tinalabos ang panaginom ti arak. Anak, kasano numapukaw tanti tatang mo? Ada kasi ti Diyos na di nabaybayan ni tatang. Sapay ko ma anak ko. Sapay ko ma. Ang kakariboso na giti staff dito ospital na nang. Diyos ko, pag-aasip. Di mo baybayan ni Kanor. Pag-aasip ko ma, Diyos ko. Jessa, ingkapayagin na. Napuyatan ka manin idirabi. Siya kung ti makamo dito Agawid ka pa, Glenn. Sikat agina na. Manipo di ospital. Aging ganay masayag ni tatang. Saan na kami apinampanawan ka ni nanang? Agyaman ako na iti anos mo, Glenn. Awan anyaman na. Amok awan tinamnamain niyo at tumulong kada kayo.
Malaksit ka dagiti daddo mga kakabagyan nyo. Iso si dada anak mo tatumulong. Saan ka pa yan asimsimrot iti opisina? Nakababainan kan ka. Di mon panunutan dayta. Saan ka din agayam ta? Di agayam, agsinsin na ranay itirigat kan ginawa. Iso di kan mas daaw no kastoy mantar aramidak. Noon ka lang ata idipimusay ni tatang. Tsak amon noon niya ti aramidak. Kadlaat ngamin dagiti pasamak. Nang runakat saan ang maaklon ni nanang tinapasamak ka ni tatang. Kasta talaga. Isa ang masapula sa ranayom ti inam. At ada ka sa pulan na ka katagito'y apanawan. Nagsaya at ka tao, Glenn. Diyak amo nga dapay gayam dagiti tao akasken ka. Alakit din, mapan ka ni tayan ni nanang mo. Yina nang biit. Kabayatan nga awan pa'y laang ti ado nga umay makilamay. Ta siguradong agsangpot dan tumanen inton rabi Mapuyatan kan tumanen. Di ka agdanag. Da kamin kadagiti kakabagyam ti makam mo ditoy. Friend, makipagladingit tak. Naklaat kami amin ni office. Din padamag ni Glenn, tinapasamak ka ni tatang mo. Huwag nga ron. Kalaat dagiti pasamak. Iso nga aging gaita. Saan pa ila ang maaklon ni nanang nga awanan ni tatang. Naimbag man, tada dito ni Glenn. Manipod na amuan na anay ospital ni tatang. Nakaalala yun kanyak, friend. Aging gaidi awanan ni tatang. Di na kami binaybayan. Iso ti kadok na nga si kaso iti bangkay ni tatang. Aging ga iti pan nakaimasayag na. Makitam itan, no kasano ti kinasayat at tao ni Glenn. Nga oray namin ano a pinaay mo ti panagayat na ka, di na ka binaybayan Apolos. Mababainak nga raw dun kan kuana. Nagsaya at gayam agayam. Gayam lata, ti pangibilbilangam kan kuana. Among friend, ti amo da iti office, da kayon ka ni Glenn. Nang runa iti naamuan da nga da dito at tumultulong kada kayo. Nag-leave pa yan. Wan nga rod, kat day tati bagbagak kan kuana. Sumurakan iti trabaho na, takabailan mi matan. Naimbag no panawan na kadayta. Kani, makitam ti garaw na Dadya manen, kuti-akuti. Kasla bumalayan, friend. Naasikaso unay kadagiti umay makilamay. Agpay sugayam nga dapay dagiti nasaya at atao akas ka ni Glenn, friend. Nagasat ta. Taad dagayam ta, akas kan kuana. Nay, ay ikunak no nagawid ka itay, Barok. Wana na, nagawid akbi ititay. Ngam nagsubliak mo't ladagos. Ay nakababainan kan ka, Barok. Di na kami pulos pinanawan ka ni Jessa. Manipod pimusa iti amana. Aging gaita dandanin maitabon. Gayam ko ni Jessa nana. Iso di kay babain kanyak. Basit abanag da ito Kaya't kung amin asaranayon ni Jessa. Kaasimat. Ay, huwan nga ron, Barok. Isulaang ngamin tinamnamaag. Nang runa ita, taawanan ti amana. Masyanak mo't kankwana, nga maanyang arod. Awan mo't mabalin ko, Barok. Nasingpat nga anak ni Jessa nana. Kasta tinapaliw ko iti manong aldaw kaaddak dito Ipatpatag na kayo unay ta anak yo. Kat mamatik adin na kayo tubaybayan. Kasbatlakan ka, Barok. Nagsaya at kaatao, nga uray di na kami kapkapin ano. Agyaman kami unay kan ka.
Nagasat ni Jessa, taadagayim na akasken ka, Barok. Naitabo na ni Tatang Glenn. Agyaman ako na iti ado at tulong mo kada kami. Awan ang yaman na. Nakasagana ka tumulong ang yaman ni oras sa kasapulan nak. Kasta ti kinapatag mo kanyak, Jessa. Ha? Pasensya kan. Awan ti kahit ko asawan iti naibagak. Amangan no kaguran akmanen. Ay, saan? Kinagpaysuna. Kaya't ko ti dumawat kan kay ti dispensa. Gapo ka dagiti na isawang ko. Kan naipakita kan kay agar-aram kapaylaan kanyak. Sorry. Kunak namin nagpapada amin alang laki. Di ka mababalaw. Gapo iti na matangam nga aramid kan nagkurangan kada kayo ti amam. Bilibakan ka. Kada kayong agina. Ta saan nyo aginura apulos ni tatang mo? Patpatgan mi unay ni Tatang. Saan nga iso ti ginura mi, no di kat ti aramid na idi. Ngam napakawan mi ni Tatang. Jessa, Isa pasensyakan. Naimbaglaangan, taimbilang naklata agayam. Uray madidagiti na ipakpakitakan ka idi. naikarik iti bagik asaan ka abaybayan nga oraan niya pa iti mapaspasamak. Katagyaman tanarik nam ti kinapudnok ka. Amok itaan, Glenn. Nariknak no kasano ti kinapudno dagiti ipakpakitam kanyak. Sapay ko ma, tadi kanto agbaliw, kan mauma kanyak. Saan to Apolos? At daak lang ditoy. Agur uray kan mangnamnama. Kat saan kanton amapaay. Ikarikkan kadayta, Glenn. Iti day di apa nagsarita mi ka ni Glenn, kalpasan ana itabon ti amakma ng Emmy, napanagnakak ti kanayon nga ibaga kanyak ti baian agayam ko. Pudno gayam asaan nga agbyag ti tao iti bukbukod na laeng. Pagarupan tayo man anatibkar tayo, dumteng lata ti gundaway ti pagkapsutan tayo, kat kasapulan tayo ti pada tayo a tao. Iti ipapanaw ni Glenn iti balay mi kalpasan ti tabon ti amak. Nariknak akasla at dakurang kanyak manang. Sapsapulek ti kaadda na akanayon iti sibay ko. Iti panaglabas ti aldaw ad-addan ang nagbalin kami anasinged iti tunggal maysa. Kat jakon mailibak iti bagik nga agayatak meten kankwana. Ininot ang naipariknak dayta kankwana. Aging ga idi inulit namanen ti panangiyabkas na iti panagayat na kanyak. Jakmeten nagpangadwaan ang aklon kankwa na manang, tadjakon kayat apaluspusan pay ti may sa nasayaat, ken natak ng alalaki,
akayat ko nga agbalin, akatakunaynay ko iti tungpal biag ko. Tapno panagnakan na kano kanyak ti kinapudno na, ingkalay sana kadagos ni Glenn. Iso nga ita, at dando abunga ti ayan ayat mi, kat maragsakan amang ibaga, akayarigan na abitamina para iti inak, dagiti apu ko na. Agsipod ta simmalagisag amangaw awir kadakwada, kabayatan ti panagtrab-trabaho mimet nga agasawa. Daytoy ti pakasarita akmanang, toy pagayam mo, Jessa. Pagayam ko a Jessa, agyaman ta nagbalbali yung matlaang ti panirigam kadagiti lalaki. Pudno ti bagbaga dagiti dadduma, asaan nga agpapada ti lalaki. Tadaman dagiti makuna nga abusado ken manangikulbo, ad-adalot tamot dagitay lalaki anapudno ken managayat iti napalalo. Adda dagiti mang pasakit, addamot dagiti napudno nga agayat, akas ken ni Glenn. Nagasat ka takas kan kuana tinatumpungam a lalaki, asigurado amang ipatagken ka iti tungpal biag mo. Sapay kumata agnanayon ti kinabigkat ti panagayatyo iti tunggal maysa. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Naglabas asaan kan panubo ligay kan ragsa isu